Welcome to Men Talk. I'm your host, Robert Kalua. Today I will be chatting with the Honorable Minister of Youth and Sports, Honorable Uchizi Mkandawire, who is also a Member of Parliament for Karonga South. Welcome, Honorable. Thank you very much. Being a youth and sports minister, you have a lot on your table. But mainly we're here today just to discuss some of the issues that are concerning the youth, and also some of the issues that really has made progress in terms of the life of the youth and also sports in the country. Sure. So allow me firstly to just want to know, as in, who is Uchizi Mkandawire? Well, thank you very much, Robert. Uchizi Mkandawire is a young man from Chirumba, Karonga. That's where I was born. And for the most part of my life, I've been raised and educated there. And I'm a member of parliament for Karonga South, where I come from, Chirumba. And I come from a family of six. And in this family, I lost my dad and a brother and a sister. So I'm left with my mom and two sisters and a brother. So four of us are still alive. And here I am today, Minister of Youth and Sports. Great, great. Now, growing up, as a young man. Yes. How was it in your time in terms of just dealing with peer pressure and other things that the youth deal with in their everyday to day lives? Well, as a young man growing up in a rural setting, we grew up with a life where we had a very strict rules in the 80s and early 90s. As teenagers, I remember very well that we could strictly follow rules that the society had in that time. So, of course, as a teenager, I faced quite a few challenges, as I've already said that the most part of my life was in a rural setting, and life was not that easy. But we were focused as young people. We knew exactly what would be looking for in life, and we had goals, and we were just so focused on getting the goals that we fixed our eyes on. Now, was it? I've been looking at the present day and age. I think most of the youth, of course, they're going through a lot. But in your time, you say you were focused on the goals. Yes. And I'm sure there were parents in the background that made sure that these goals were you reached at. Looking at the youth today, how would you compare them with your time? And maybe what are the similarities that are there that we're saying, well, kale lija zinkatheka koma pano zikukanika, kapena kale lija makolo amatipanga discipline kwambiri, like there was a lot of discipline. And I would say there was not much that was distracting the youth, if you can agree with me. These days, timadziwa kuti kuli TikTok, kuli yani, there's social media that partly plays a role into a young man into a young man growing up. Yeah, you have used the correct word, discipline. Nthawi yathu, there was a lot of discipline. Komano panopa ndi nkhani za social media, ndi zochitika-chitika zambiri, komanso nkhani za maufulu, ndikuona kuti nkhani ya discipline simakhalako kwenikweni masiku ano, kuti ana kumvera makolo ndi kupanga zinthu zimene mwina makolo akunena, pena zimakhala ngati zovutirapo, motero kuti ana ambiri amakhala kuti mwina akusochera mozochitika. Komanso mwakamba nkhani ya peer pressure, panopo pamene zikuchitika kwambiri, kunena kuti ana amangotengera zimene anzawo akupanga, and then they follow suit kuti basi zoyenera kupanga ndizi. Komano zambiri zimakhala kuti ndi zinthu zosakhala bwino. Most of the things are not proper things that the youth should be doing. But they find themselves trapped in those things because of peer pressure. Chabwino, ndiye kale lija mukamakula tizinthu, you were surrounded by quite a lot. I think there were issues to do with panali atsikana. Growing up, you were meeting girls. Growing up, you had opportunities that you were being given, whether with the, I mean, ndi school kapena makolo amene zikuti onebe ma distractions ambiri. Achinyamata masiku anowa, chikuvuta kwenikweni ndi chani? Mukati niyo muyankhule ngati Uchizi Mkandawire, where are we getting it wrong panopa? Nkhani yaikulu ndi imene ndanena, kunena kuti maufulu amene tili nawo masiku ano ndi amene akusokoneza. Ndi amene akusokoneza kuti mwana akakhala kuti mwina walakwisa, ngakhale ku sukulu kumene, munthawi ya ifeyo aziphunzitsi amatikwapula tikakhala kuti mwina sitinapange bwino pena pake ku sukulu kuja. Koma masiku ano capital punishment masukulu mulibe. Zimene zozo zikangochitika, ndiye kuti imakhala nkhani yovuta kwambiri kuti mwamenya mwana mwakuti mwakuti. Komano mu nthawi ya ife zinali zinthu zosakhala ngati zachilendo. Ndiye maufulu amenewo ndi amene amakhalabe ngati kuti amawononga ana, chifukwa ngakhale Baibulo amalangizanso kunena kuti you should not withhold the rod, okay? Chikwapu chija tisamaumire iyayi. Anaonapo china chake, kutanthauza kuti discipline ndiyofunika. So masiku ano zangokhala ngati kuti basi mwana amangopanga zimene akufuna, kandi zolondola, nzolakwika, ndiye kuti pamakhala kuti there are no any consequences. Zimenezozo ndi zimene zimasocheresa achinyamata ambiri. Komano mu nthawi ya ife timakhala ndi mantha kunena kuti ukapanga ichi izikhala ndi ma consequences, ndiye kuti iweyo mwina sukulu isokonekera, tsogolo lako likhoza kusokonekera. Koma masiku ano ana samakhalanso ndi mantha kunena kuti za tsogolo lawo kaya za sukulu samakhalanso nazo busy iyayi. Ndi chimene chocho chimene chimaoneka ngati kuti ndi vuto kwa achinyamata ambiri. Chifukwa chake akakhala kuti alowerera kwambiri, kumapezeka kuti apanga mwina ma mistake, kenaka akupanga realize kuti ineyo ndapanga, ndasokoneza, komano imakhala kuti it's too late. What should I now do? Maona pamene popo pamene pamakhala chiyambi cha mavuto nonso pano. Ndiye takamba za peer pressure. Kale lija peer pressure munkadira nayo bwanji? Because sitinganene kuti simmapezeka nthawi inayake kuti ngati mnyamata kuona kena kake, then ka pressure kakubwera, "Ii, anzanga akupanga izi, kodi nanenso ndipange?" But it looks like that time there was a way of kupanga withdraw mwachangu kuti ah, izizi. How were you dealing with peer pressure in those days? Zimenezo zimakhalako mwina mukafika age ngati ya 13, 14, kumapezeka ndithu mukuona kuti mwina ena ayamba kumwa mowa, ena mwina ayamba kusuta. Temptation imakhalapo ndithu kuti ah, kodi izizi zimakhala bwanji? Mwina ndiyese izizi, ndiyese kupanga nazo, let me try, what does it look like, what does it feel? Okay, zimenezo zimakhalapo ndithu, and indulgence ya zimenezozo imachitika. Komano the thing is, mukakhala kuti mwagwera muzimenezozo and maybe makolo amva, mwina achibale ena ndi ena atulukira kuti mwina mwayamba kupanga zimenezo, imakhala nkhani yayikulu kwambiri. Imakhala nkhani yonena kuti mwina iwenso pakhomo paja kuchita kusowa mtendere. Komano masiku ano ai. Zovutirapo. Masiku ano zimakhala zina zake. Umapezeka kuti mwina makolo aja kumangowayankha, kumangowayankha maphuzo basi. Mmene ukufunira mmene basi. ukufunira, mmene zoti ungaonere. ndi kholo lako. Zoti ndi makoloso kuti akufunira tsogolo labwino kachani, sizimamvekaso. Koma mu nthawi ya ifeyo, komanso mu nthawi ya makolo athu kumbuyo kwambiri, amakhala ndi mantha kunena kuti iyayi, kholo likayankhula mwana akuyenera kuti amve. Ndi mukakhala kuti mwasokonekera pena pake, mumatha kuzibweza, kuphunzitsika kumakhalapo. Komano masiku ano vuto limakhala limenelo, kuti mwana aphunzitsike kunena kuti ichi nchoyipa, musapange, kapena kumene mukulowerako simukuyenera kulowera kumeneko, pamakhala mavuto. Ana amaona ngati kuti akuziwa zonse. They Kuposa know it kholo all, lija. kuposa makolo. And masiku anonso kumapezekanso kuti ana amayamba mwina kugwira ndalama Ali achichepere. Ali achichepere. Ena amakhala kuti mwina kaya ndi maganyu kaya ndi chani, amba kupeza ndalama ali achichepere, ndalama zija zimathanso kuwasokoneza. Ndiye imeneyo ndi nkhani yovuta, komano chimene chimafunika nchonena kuti mwina achinyamatawa amafunika kuti awunikire kuti nthawi imene alipoyo ndi nthawi ya personal development. As a young person, they need to get the education, the necessary education. If they are able to go to tertiary education, let them get the tertiary education, then thereafter they can decide with their life. But you find kuti mwana ali ku secondary school wayamba kupanga zinthu ngati kuti mwina school anamaliza. Anamaliza kale. Ngati anamaliza kale school. So zimakhala zovuta. Masiku ano kuli mafoni, ma smartphones. Munthawi yaife kunalibe smartphone, so access to information imene achinyamata masiku ano amakhala nayo imakhala ina yonena kuti mwinaso at their age they are not supposed to have access access information to such imene. kind of information zimene zimakhala zikupezeka mwina ma social media ndi ma platform ena ndi ena. Koma kalero zimenezo kunalibe. Mukati mwawerenga chinthu ndikuti ndi m'mabuku, okay? Koma masiku ano ayi ndithu. Even nthawi ya ifeyo tikati taonera za media ndikuti ndi masinema, mavideo, takaonera Rambo pena pake. Filimu ya Mbuye Yesu ija. Filimu ya Mbuye Yesu, okay. Koma masiku ano mwana amakhala akuyenda pansewu akuonera filimu. Akuonera filimu pafoni, ma headset ali mmakutu. Ali mmakutu. So we are in very different times and understandably the various things that young people go through these days, they are very very tough to deal with. Now, I wanted us to talk a bit about issues to do with mental health. We've seen kuti makamaka chaka chapitachi ana achinyamata, makamaka anyamata, azipha kwambiri. There've been different reasons, financial issues, ena kuti ma relationship issues, ena kumene basi kuti alibe pogwira, they just feel like, "Well, let me just end my life." Kale lija, mu nthawi yanu ija, I don't think nkhani za suicide zinaliko chonchi. What do you think is contributing to ma numbers a suicide? Is it because kuti makolo wawo kanika kuchita handle ana, kapena because these young men are exposed to information ina yake yoti sakuyenera kumayiona, or else mwina anawa kumabwera into the society asali ready? Yeah, you have made a correct observation yonena kuti masiku ano nkhani ya mental health ikumavuta kwambiri, leading to so many cases of suicide. Komano tikamamva maripoti, makamaka kwanza athu a polisi, kuti suicide case imene yachitika uku, zifukwa zake ndi izi, zifukwa zake ndi izi, you find kuti zifukwa zambiri zimakhala ma relationships, yeah, how young people relate. Ndanena kale kuti munthu akakhala kuti ali age ya teenage kapena age bracket yathu ifeyo a Ministry of Youth imene timanena kuti a youth is between 10 and 35, this age is a personal development age. Ndi nthawi imene tikuyembekeza kuti wachinyamata apeze maphunziro, wachinyamata apeze ma skills, and wachinyamata mwina ayambe ntchito. So you find kuti pa age imene iyi, while they are still in a personal development, amakhalanso kuti amazionanso ngati kuti mwina afikapo, okay? Zija timakamba zionena kuti makolo osamvera, okay? Amakhala kuti sakuphunzitsika. Ndiye akakhala kuti alowerera mwina nkhani ngati za ma relationships, tiyelekeze kuti ndi mtsikana mwina watenga pathupi, okay? Already ndiye kuti ameneyo relationship yake ndi makolo sili bwino. So amakhala kuyang'ana kuti kodi how do I face my parents, okay? Ndi mmene kapena kusamvera kwanga kumene ndimakhala ndikupanga kuja, mwina amandilangiza, ine ndimapanga kusamvera. Tanena kuti mu nthawi ya ife kunali kumvera, koma masiku ano ana ambiri amakhala kuti samaphunzitsika, samamvera. So imakhala kuti relationship ndi ma guardians kapena makolo imakhala kuti the relationship is sour. So wagwera muizi, how do I face them? Pamene akuziwa kuti ineyo akhala akundilangiza kuti samapange izi, koma ineyo sindimamvera. Okay, so they start having stress, then depression creeps in. Now, because ambiriwa saziwa kuti ndikafika apapa, what should I do, where should I go, or who should I talk to, zimakhala zovuta. And you find kuti in most cases they resort to suicides. So ndi challenge yayikulu kwambiri kwa achinyamata, because ambiri amene akukumana ndi zimenezi ndi achinyamata. So it's a very big challenge which needs all of us to hold hands to address. Ndiye panenedwanso kwambiri zomanena kuti mwana wamuna growing up, like mmene munkakulira inuyo kale lija, mauzidwa kuti mamuna salira, mamuna sapanga izi. I think there were a few things zimene makolo ankakuwuzani, azinyamata sungapangezi, ayi uziti apala atsikana. It's like you were not allowed to bring those emotions out when you are emotionally disturbed ndi china chake. Masiku ano zikuvuta pati? Yeah, of course, in terms of gender, mwamuna amauzidwa ati kuti is a strong character. Is a strong character and is capable of handling certain issues. Yeah, but to say that men cannot break down, that's not correct. Men are also vulnerable. So and ma cases ambiri amene taona ama suicide amachitikaso kwambiri ndi azibambo. And kwa ineyo mene ndimaonera, ndimaona ngati kuti chomwecho chonena kuti a man is a strong character and he cannot break down, while deep down that man is breaking down, nchimenenso chimakhala chikuwakankhiziraso kwambiri azibambo kuti akaziphe, because they don't want to look weak at the end of the day. They don't want to appear kuti they were vulnerable or they have been defeated in one way or the other. So that kind of thing nchimenenso chimakhala chikukankhiziraso kuti mwina azibambo azizipha kwambiri. Achulukirepo amene akuzipha. Ndiye nthawi yanu ija akamakuphunzitsani izi zamakuwuzani benditu, ayiwe mamuna satere, mamuna samatere, koma manamba za suicide sikuti analipo, a suicide analipo ambiri kapena analipo mwina amabisidwa, I don't know. Komano panopa, what is it that the youth are being taught different chimene chikuwapangitsa kuti they can take suicide as a solution? Ineyo ndikhoza kunenabe kuti it's not necessarily kuti timauzidwa kuti mwamuna salira kapena mwamuna satani. No, it's just natural that men look at themselves as a strong character, okay? No one is supposed to be telling a man kuti ndiwotere, ndiwotere. No. Naturally, Naturally. men look at themselves as strong characters, but like I have said that men also do have mental breakdowns. It happens, and when that happens, that's where now you see kuti mwamunayo amasowa kuti kodi ndilowera kuti, because ndi feeling imene amakhala nayo yonena kuti is a strong character, he can handle anything, amapezeka kuti akusowa kulowera. I don't want to appear to be weak. Mwina ndikayankhulana ndi awa andiona ngati kuti ineyo ndinolephera, sindinenso mamuna yayi. At the end of the day angoti, "Ah, ineyo chabwino ndingosowa." So it's a big problem, but in our time cases of suicide might have been there. I may not have the statistics, but these issues have been there time immemorial. So kuti tinene kuti nthawi yathu mwina kunalibe, mwina sizoona, mwina zinaliko, kungoti mwina sitimadziwa kuti uku zikuchitika zakuti, uku zikuchitika zakuti, zikuchitika zakuti. Ndiye nkhani inanso imene tinakambirana kwambiri yakuja, munazakambapo nkhani yoti achinyamata mwina they are exposed kwambiri to technology komanso zimene zikuchitikazi. Now inuyo nthawi yanu. Ma suicide analiko, koma sikuti anali ife apa zikukhala ngati fashion itu. Kwambiri. Zikukhala ngati aliyense basi angoti, "Ah, ine zangu zandivuta, I will take my life." Nthawi imene ijayo, what were you being taught different? Because panopanso anyamata ake ndi omwewa ena amene mwina ndi inunso mwina ndinu makolo achinyamata amene ali panopa, sinangochokera mbadwa wina uja. Chikuono imene according ndi mmene mumaonera kuti nyamata chikumamuononga ndi chani? Is it Chabwino. Exposure ya culture ina? Are we losing on what we're supposed to be telling our young people kuti culture yathu timapanga follow is? Are we losing it to the technology or just what is happening in the world at the moment? Well, ineyo ndikhozonena kuti where we are missing it ndi pa nkhani ya discipline pomwepo. Nkhani ya discipline. Nkhani ya discipline ndi imene ndimaona kuti that's the biggest problem imene achinyamata masiku ano ali nayo, because you need to have a good relationship with your guardians or with your parents, okay? When you have a good relationship with your parents, they are experienced, they have gone through whatever stage of your life that you are going through, okay? They exactly know, as parents, as people that experience, what you are supposed to do. Now, when they see a contrary behavior or a contrary trend in a young man, in a young girl, in a young person, they are able to point out, to say, "Look, this is not the way you are supposed to conduct yourself. These are not the kind of people you are supposed to associate yourself with." Okay? Now, where there is no good relationship with the parents or the guardians, that's where now the problems start emanating, because you will not take their advice. You will not take their guidance. Pamene popo ndiye kuti zinthu zayamba kutani? Kusokonekera. Kusokonekera. But if you have a good relationship with your parents, akakulangizani mumva, mupanga zimene akulangizanizo, they are able to guide you, they are able to guide your life, whatever stage. Even if you come across a stumbling block, even if you come across a problem, you are able to talk to your parents, discuss it and see how to go around it, okay? Komano ukakhala kuti ndiwe munthu wosaweruzika, munthu wonena kuti your relationship with your parents is not that good, okay, zina zake zikayamba kusokonekera, you start resolving those issues on your own, because umanena kuti tsopano aja amandiuza, amandilangiza, makolo anga amandilangiza kuti ndipange izi, ndipange izi, koma ineyo sindimamvera. Now I'm facing this, how do I go back? So munthawi ya ifeyo, kunena chilungamo, timadalira makolo athu, timadalira anthu amene amatisamalira for guidance. Pano makolo amakhala ngati chovutitsa ina chake. Panopa achinyamata akaona makolo amaona ngati kuti akuachedwisa china chake, akungotivutisa. Ifeyo we are supposed to hang out, we are supposed to do this, timayenera tipite uku, pakhomo tibwere 10 p.m., okay, things like that. It's okay for a young man to come back home 10 p.m. Makolo akayankhula, then it's a big issue. "You don't want me to have fun, you don't want me To go out. To go out." All right, so that's where the problem is. Kwa makolo aja amakhala kuziwa kuti ku out umene mupita mwina mukakumana ndizi, mukapezana ndi ena upanga zosokonekera, okay? They may draw you into things which are detrimental to your own health, to your own life, okay? That's where now the problem is. Koma achinyamata athu akakhala kuti they have got a good relationship with their parents, akumvera bwinobwino, I don't see where suicide should be coming from. If you are open If you are to open enough, even to if your you parents. Face a challenge, you'll be able to talk to your parents and they'll be able to guide, to say, "Look, izizi zachitika chimwene, we didn't expect kuti inuyo mungapange izi. Inuyo we didn't expect kuti mungayambe kusuta chamba, we didn't expect kuti kapena mukhoza kupanga izizi. Komano izizi zisiyeni, mupange chonchi, mupange chonchi, muyambirenso moyo wina watsopano." That makes a lot of sense. Komanso mwina zikuoneka ngati achinyamata timachita trust kwambiri technology. Mmene mwanenera apa kuti kholo lili nyumba, if you have got any issues, you can go to your parents, I mean, sit down with them, no matter how embarrassing the issue is, but ukhoza kukhala pansi ndi makolo ako and say, "I'm facing this problem," and they should be able to come in because they are wiser than you, they are older than you, they were there before you. Now, coming back to nkhani ya anyamata ambiri akusokonekera ndi mental health, timanena kuti sometimes ma youth centers aja amathandiza kwambiri in terms of kuti wachinyamata, they say they're having a mental breakdown, I mean, they can go there, play basketball with their friends, play football ndi zina zotero. Kuti do you think we have enough of those centers in Malawi? Yeah, so about the youth centers, we have quite a number in the country, but I know we can have further more. But for now, we are talking of Blantyre Youth Center in the southern region. We are also talking of Kamuzu Institute for Sports here in the central region. But also we are talking of the Mzuzu Youth Center, the project which His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera launched a year ago. And this project is progressing very well, and we believe that it will be a project that is going to help a lot of young people in the northern region, and being a venue whereby young people will be able to meet and have various sporting activities, and they will have a space where they can chat and talk. So I must thank the president, Dr. Chakwera, for this project, which has been in the pipeline for quite a long time, but it took His Excellency the state president to make sure that this project has commenced, and that at the moment it is at an advanced stage, and I'm very certain that this year we should be able to complete the Mzuzu Youth Center, which will be able to service young people in the northern region. All right, thank you so much, Honorable, for coming into Men Talk. It's very important that you talk to young men. When they hear something from a figure like you advising them, at least it goes a long way. All right, thank you so much for watching. That was the Minister of Youth and Sports, Honorable Uchizi Mkandawire, who is also a Member of Parliament for Karonga South. See you next Sunday.